Halo om-om dan tante-tante, balik lagi ke channel kita Daily Bike Jakarta, toko sepeda ter the best se-Indonesia. Hari ini kita bakalan review sedikit. Ada sepeda yang keren banget, lagi tren, yaitu Mini Velo. Kita bangun sepeda ini khusus untuk perempuan ya. Nanti kita lihat sepedanya kayak apa, speknya juga keren banget. Masih penasaran kan? Sebelum lanjut, untuk bisa support kita, yuk di like, komen, dan subscribe. Kita bangun sepeda ini khusus full custom, kita build sesuai dengan permintaan ownernya. Dia kepengen sepedanya konsepnya silver, sporty juga, hitam dengan karbon, dan mau ada sedikit sentuhan pinknya. Nah, kita lihat nanti ya, saya akan jelasin juga dengan speknya. Yuk, langsung kita cek sepedanya kayak apa. Kita mulai dari wheelset belakang. Wheelset belakang kita pakai Deus Araya, dia full hitam dan profilnya tinggi. Kita kasih hub Nautilus yang bagus banget, launcher dan jangkrik tentunya. Tak lupa ya, kita juga tambahin dekal warna pink karena memang owner mau ada sentuhan warna pink. Dan di sini kita pakai ban Solby One. Lalu untuk sprocket 1128 supaya shiftingnya juga nyaman, rasionya bagus. Dan untuk group set yang paling penting kita pakai Sensei Empire 11 speed dengan RD-nya yang sudah karbon. Lalu untuk crank kita kasih Tiagra 5236T dan BB-nya Gober Ceramic. Nah, biar matching ada sedikit warna merah juga di BB-nya. Untuk FD-nya Sensa, ya. Untuk seat post kita kasih karbon, saddle velo. Nah, bisa dilihat ini frame-nya bagus banget, keren sekali. Frame dark rock ini sama seperti frame Tsunami, yang keren sekali ya untuk warna ini. Nah, untuk drop bar juga kita kasih karbon dengan stem karbon. Ini drop barnya kita kasih aero, keren banget, bisa di shoot di drop barnya, keren sekali. Nah, drifter dari Sensei Empire yang benar-benar keren ya. Coba kita turunin sepeda ini dari hanger. Biar lebih jelas. Keren sekali ya sepedanya, mantap banget. Dari dia untuk bar TP juga kita kasih warna pink biar matching. Nah, jadi gimana menurut pendapat kalian penilaian untuk sepeda ini? Dari 1 sampai 10 kalian nilai berapa? Jangan lupa untuk selalu kasih kita masukan dan subscribe channel kita supaya kita lebih semangat untuk bikin sepeda yang lebih keren lagi daripada ini. Salam sehat, salam goes, salam mantap-mantap. Sampai bertemu di video selanjutnya. Bye-bye.